Au cœur du Pacifique, entre les îles battues par les vents, une tradition se transmet de génération en génération, celle des gardiens silencieux des fonds marins, les chasseurs sous-marins polynésiens. Bien avant l'arrivée des équipements modernes, les peuples polynésiens avaient développé un art de la chasse aquatique en parfaite harmonie avec la mer. Sans bouteilles, sans combinaison, juste leur souffle, leur corps, leur connaissance des courants et des récifs. Dans les récifs coralliens, on chassait le poisson papillon, la murène ou la pieuvre à l'aide de lances rudimentaires, parfois taillées dans l'os ou le bois dur. On restait en apnée, longtemps, très longtemps. Certains récits parlent de chasseurs capables de plonger jusqu'à 3 ou 4 minutes sans respirer, maîtrisant leur peur et leurs gestes comme une danse. Mais cette chasse n'était pas qu'un simple acte de survie. Elle était rituelle. Avant de plonger, certains adressaient une prière à Tangaroa, dieu de la mer. Car sous la surface, l'homme entre dans un monde sacré, habité par des esprits invisibles. La mer est généreuse, mais aussi capricieuse. Dans les traditions orales, des légendes racontent des chasseurs emportés par les dieux pour avoir ignoré un avertissement ou prélevé plus qu'ils ne devaient. Aujourd'hui encore, dans certaines îles, la chasse sous-marine reste vivante. Transmise de père en fils ou de maître à élève, elle continue de rythmer la vie et d'entretenir un lien sacré avec l'océan. Car là-bas, chasser sous l'eau, ce n'est pas conquérir, c'est cohabiter, respecter, vivre avec. Si cette plongée dans la culture polynésienne vous a fasciné, n'oubliez pas de vous abonner pour découvrir d'autres trésors culturels du Pacifique. Laissez un commentaire pour partager vos impressions et activez la cloche pour ne manquer aucune de nos prochaines aventures.